Jotono nukphung kaham ani channel ni bwkhak norok nugui mankha obo khe rubber script rajak 4 tukra 3 tukra 2 tukra khe rajak obo ni rate dongkha tini sijara 120 taka mannai obo tai bo quality phunuknai ang obo khe ransokya ko obo haino tukra tukra khe rajak no bango obo khe tekse quality ran thaiani bagai ko obo khe nukjagui tongo obo haino ran kha khe 120 taka ni bisingo nukmannai rate obo khe 3-4 din nongjak obo haino rajak script obo khe khopai tubu trup malani kufur kufur ayangni kisi ka khe oro mano 50 taka obo sök rok hwnga khe mannai 70-80 taka mannai obo hai kufur hwnga khe mannai 50 taka malani khoka khe tini sikjara tini 22 tarik Disember 2024 obo katai kisa quality ko obo khe budul kotor kotor script tai bo quality phunuknai ang obo haino 70 taka ro mannai kisa ranjak haini bagai asok pure khe nammai eta hai obo khe tai kisa quality phunuknai ang norokno nai tongni joyakare obo khe habuljak naidi obo tai bo quality alada buini slai o budul kotor kobo hai budul kotor obo khe nugui mankha obo khe mane 70-80 obo katai kisa oino rokom quality ongphikwa naini di budul kwrak kwchak obo ran khai khe 115 ni bisingo tongnai pure khe nammai yongnai asok ko norok na yang rogo bwswk script chole tong tini sikjara chini yang pure